Idoron buyuden lagta, tiungkay ti yubuyuban ti arapa mo. Amang rubrog ken mang pabigkam, iti day tapanday maplumang. Asinungrudan ken sungrudan tulagta, iti binakriyo nga anos. Adawem to isipit ti panangimutek-tek, ket pagling item ti maso ti golpe a panunot, iti rabaw ti pasnaan dagiti balikas. Ket ano sa masukugen, sinsilen no kwa, samon to itutane piti nagbiske datenem. Ken muli hunem iti naynay panagsanay, agingga sumilap ti tadem dagiti tagbat mo, abalikas iti naat nraatam adanay ti lubong, di agdadamo apuma.